so bono ebinte bimbichie tibuna tua expected patirende kero ndache gosoa a service nabongo tema ku komiga ndorenga asabana boda bali batabwati chireses bali baratoke bakego turuzu na nkuru stage na mbabere gosabata batatu and then I supported them bakoreki banyole yani kwa nini si mara moja wote toto kwa samu turuzu gosemba tano and then the next time turuzu naende and then paka tukore torenga ki kero muntu okuri okay niliara fai alright narubulia mapema liringa okay tika tunya bugati koronse gotira yobulinga abaraya banke kolesi kogana bokoro twaro watumokia sana munalisha bikinga tango liabe kego lienjireye lakini go ikeme kwanyora ebintu birenjire ngao endake mangana yugo kwana nore nakene ngakogoso manonya kore goso gukonyora ebintu birenjire ndengao agusinye na ise ko baigono bene hobore mugoteya bane njinga ya nabugete mali ibintu bikobaiga gina sweto nkanyora ngebintu ne ebikongo then you use somebody's project you on your own eliboria boria abegolende naboria linga ararorira bange bakonyora bakwanda bamenta basubati abati manyeti umachando no ria so komenta basubati but you could respond it so ngo chakera liswali lia litangani elia bolinga umuntu akaya gukora goseya gocha ukwana buya ekero bamubekira obise saransire ebintu byaonchoka koruna twachagete nabatabingese ebintu bigocha byaonchokera nasa amuka ande nindu abananchi togokera byaonchoka bono iga abananchi bademanding okoseru ngoro baseru kabisa batagete baisaransi gonze baramburi wa maguru kabisa iga baseru bamanya goita bo muntu that is the core factor yokogera muraitachi gokolegazi so baise go choro muntu free yani okonchora ngono murayo muyatiga nkorere gas tindi go nkwenda na mukiron for example ngichengo sere ekero kwambe kirobisi nintagetengira ni roni what would you expect me to do chibese chiricha uchibani tokara magender na chintagetengorek njirani lakini on my side njetinda getiko kara to that part so tadionya bantu batagete bo baracho wodia magenderero mbeko obisi free ndeni momboli naki mtu akobege to obisi ne chibesa kwata toto so tokolere guys alright I will do excellent work okay this one is project just born thing of a project yo muntu because I've been supporting people ina support ya bantu babere batatu so sioni kama nitakuwa project nje no murai naenda abantu kibante biringa teneno borai nigongo tenena kuru buna twachakirega mpaka omweli so I promise people nga siwezi kukaa project alright jeno murai yuno okay arafu liswali linde nabolinga goseko konyora kwabero byega no jomente na ande people people you telling negento ke usekaina na political ntu unatolega binadamu uno muntu gochore gentago kora yes you can say abantu mbaya bago perform well bagwata bakungu no embatatu bagwata bakungu no embane lakini egente kenene kirina ki talinga abantu bandi bateka advantage ngabono to amoire kuchara kore to mukungu bagwate aspects chitaiyo so brand tinga gocha kanyora ali chibesa kale amende mukungu already is born injeni mbwate onya nari gutaka koreta nari ko mapema alright so tati kero muntakale amanye so in political don't mix tebime bira rete bichaka ko mix up abantu alright so ikitokrato tiki kube kukanda very good mapema Henry kwa kodre osena ko na kodre kya bro nani karobot Henry nako challenge mapema ngano umanyete chimbebe chia bobaracho no manyete kugani wa kire kenyoro ateba which location do you understand bobaracho you understand it bobaracho morali because inje buna nata bakurumayaga no kugani kwabo yes uno kugani kwabo kole wanyabona kwategerere chisimi charure kuru almost every part
muntu nagakuru chogo nagakuru nyamaga bandu bakire kuru nyango bandu bakire kuru bobaracho so you see abantu mbanga understand it timanyete nga boundary kiata ketamanya because nimanyete chogo okay nimanyete lyabamanyi nimanyete nyanguru nimanyete I know everywhere because last election nto etananete every village kero twari kuri gichukura okay so I understand everything because tali ndo mogen I know everything bobaracho word nyebegete my fingertips alright riboli ndira boli na ndiria boli kono mategera lionde eishwe gwateba nga employment ebinte ibire bobaracho polytechnic fishery nini bachinsema chinde chatwariro goba nga igo gocha kubutwa abantu bobaracho boga bali kwanda what criteria you going to use no omorali abantu nabo maybe zazingene umuntu utari kubwata biya asa ngombe ko nyanyo manyi katari ko itako okay manyi ngango itekaro rotari so I mean koteba nga tin minute nga abantu bakore ababo baracho word book abandi baro batabwati experience yo kore gasi yororo alright we can acquire the people but at least the faces ya baracho word jarro kanororo toteba nga only 50% baracho word bakare and then the other one Papa distributed was 60%, you see, and the other one we will be very comfortable. Alright. Lakini tonyora nga 30% imbo baracho word, ase plant yure, ase company yure, ase university yure, wanyora 30% imbo baracho word. Okay. That's what I mean. Like some of them are national institutions. National institutions, of course, again, tobuna okwabusa, it doesn't mean anything. Morally. Alright. Abantu bakore twali babuza, abantu bakora bimba